عباد الله، ويا أيها المسلمون. Alla komo silaminu, أنصتوا إلي جميعا, axa su komanten nan terenkandi kattoy. يعني في هذه اللحظة والله. Ke waxati kundu be ga noxonni, ke waxati kundu be ga raqen ŋa, ken ŋa ni Ramadan. تلخيصا. ها هو الشهر. ها هو الشهر الذي كنا ننتظره، الذي كنا نستقبله، الذي كنا نستعد له. O ga i kammana, kebe dugo ga i kammana, kebe geme lemaxuno ga i kammana, kebe duroxote ɲa day. على باب الرجوع إلينا. A hay ke kammana sagen, sagen, sagen bolla ken katoyi. A ro, دخل عليكم. Sun kaso la kamma. على الأكثر, a gobo moxo moxo, 30 bito. على الأقل, a ga loxo moxo, 20 bito ko, wucine. لذلك الله سبحانه وتعالى عز وجل يقول في القرآن في سورة البقرة, Alla wi di toxo Qur'an noxon ni, a ga kamana muyunu dungono, a ti, يا أيها الذين آمنوا. Ibn Abbas رضي الله عنه, a ti, Alla ga na ke aya kono kusa, a ga ti, يا أيها الذين آمنوا, ya ga muyunu dungono, a ti na ga ntirin kandiya. Imma Alla ro yogo ko a ga ɲaxalini, imma a yogo kono, a ga ga gongono. A ti mu'minu dun kono, a ga be ga toxo ti ke Allah subhanahu wa ta'ala. A ti كتب عليكم الصيام. A ti sumen ferda xa kamma, wajibi xa kamma. كما كتب على الذين من قبلكم. Xoma ga ferda nan wajibi soro kamma nan jama kana moxo be. لعلكم تتقون. La'alla xa na keni ke, la xa na me sama kati Alla ŋa ne. Ya anke be ga balla sumunu, anke be ga balla sumunu. Sumeni wajibi ɲa n kamma, sumeni ferda ɲa n kamma. Xomu salle ŋa ɲa ferda ŋa n kamma moxo be. Wa sumeni geli, silamu ŋondo mo karagan noxo ɲani. Silaamaxun gondo ma ɲaani gelli sumen, a ni gelli silaamaxun gondo ma kara noxo ɲoni, ken ŋa ni sumen. Wa xara Alla terinka daga kamana maxa kutu a ti, أياما معدودات, kota dantanto a ni. على الأقل, 20 bito ko ga na loxo, a gabo 30 bito. Kota dantanto a ni. A hay kundu, o daga me sun xaso, مهلا، مهلا، مهلا. Duro, duro, warin ken ko santi dala, kota bane na dangi, kota bane ga na dangi, o watini a, lenki begey, kumene ga na begey, kumene ga na begey, kumene lenki ga na begey, bito ga na dangi, o na toxo jatun hay bakay, o na ti, 10 hana a dangi, 10 na adun ke, kelli, 10 legere, ari. Wucine o na duɲa xo me sun xaso ndi, wucine o na duŋeri sun xaso na duɲi o a selanga, o na duɲi wucine sun xaso, ari halle koy. Wa hay watini sun xaso na, يا رمضان، أهلا بك والله، قدوم مبارك. بسم الله والله، مرحبا بك والله، بسم الله. Wa hay ke wota dantanto ga ro wa ile ti sun xaso, مهلا، مهلا، يا رمضان، a ɲa honne, a ɲa honne. إلى أين ترحل، إلى أين تعود؟ ألا تنتظر قليلا؟ Anti wucine, an nan dugundi, an daga mine. Wucine warni masala, masala, o ga ti sun xaso na. Xumene dankunda ŋa letu, xumene ga danga, alhamdulillah, ngi me. Xumene ale dankunda ga na ga juman koto na ta, lenki ga begeri. Sibitin kota, o na ti ga bari. Alhadin koto na tenenge, talata, raba, alhamsa. Wucine to na bugu tammana, o na ro في عشر الأوسط. O na tammana ga du ken xay. Ken xa na ra ɲeme, ken ba o na intidar na. يعني نستقبل بماذا؟ عشر الأواخر. 10 o na ken xa dugundi. Feseni taxu be ken xa, lela qadri be no kun noxondi gana. O na di kun xa feseni taxu ndugu. Wucine o na di, o na dangi ken xa noxondi, o na duni. في خارج رمضان. O na duni sun xaso jella. لا حول ولا قوة إلا بالله. La'alla karsa hulane. A hay ke kamana ke, 10 hana ba na kita. ولن يشهد عشر الأوسط. An ta ni 10 na gadun ke jera. Wala Allah, sere tana ga dini. A hay ke kana ke 10 na gadun ke kita, لكن لا يدرك عشر الأواخر. An ta ni 10 gere kita. La'alla hoy ke, ma ke, wala ke. Xumene dankunda, yugo ga buke dani, ama عشر الأول. Wal, ama kita. 10 hana ma kita. لذلك يقول نبي الأمة عليه الصلاة والسلام، faren ga tuna kisene ma kamma صلى الله عليه وسلم، a ti, إذا كان أول ليلة من رمضان، a ti, صفدت الشياطين وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنان فلم يغلق منها باب، ونادي منادي يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار. A ti sunxaso ŋuru hana, a wa gilli sunxaso ŋuru hana ŋa, gelli sunxaso ŋuru hana ŋa na biran be a ti seytaane wa yetini wa jahannaban holla kuncu wa tegene wa holla kintaxa ŋuɲi ken palle. Wa arjanna holla kun xawa yani ŋuɲini, arjanna holla kuncu wa ŋuɲi a ti holla kintaxa texe ŋuɲi halle kita. A ti gangunde ŋa gangunde ɲaana, a ga ti يا باغي الخير، xeeri murana, wallahi أقبل, sunxaso ŋa mani, wallahi an duru xoto. Maxa dunga noxunu ŋa tirin kisi jahannama no, na sawo ɲamen xay. Sunxaso ncigi maxa kallan juruma mpa. Wa ya baghi shar. Wa bone muro na, sere be ga bonen kamma, hi be ga maxancenen kamma, an ga borten kamma, an ga lebunen kamma, an ga soron boronen kamma, an ga junun gollun kamma, an ga butten kamma, kelenki, bone murundana, bone gume kelenki. Ahsin, a do hondi wallahi, tubi. Tubi ila Allah wallahi, ud ila Allah. Sekat Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi utaqa minan nar. Allah wo soro xannen ponda ko, xannen pora ko Allah subhanahu wa ta'ala ngen soro, soro binu ga baka imben wallahi. Silaminu, a ga si kona ke ko mere. Shaytana ayatini, ayati ke ga sori. Yugo shaytani ti yetini, yugo nanu kelenki, kun shaytani ti wosene. Yugo nanu kun shaytani ti wosene. Har sun kaso mari. Kun ni di tunto Allah subhanahu wa ta'ala na, i di tunto Allah, in Allah tin ko Qur'an kana ko tasu. Kun shaytani tinteni, har gel sun kaso mari. I kun shaytani ta. Shaytani an ga ragana tibe, ken ni Allah pinye. Allah ga ti, fattakhidhu aduwwi, xa ra xonne, yani aduwwi bi ta'ati Allah, wa la tuti, aduwwi bi qira'ati al-Qur'an, aduwwi bi istima'i al-mawa'id. Ala ga na xa sitara xonne, xa sitara ga ti xonne ti Qur'an xare, xa sitara ga xonne ti wajune tengane. An ga na ga wajune tengana, an ga kaban xanu tengana, an ga Qur'an xara ko tasu, hasu xasu men, sitara an ke tintoran ke, sitara an ke sitane tindeni. Sere be ga na sun xaso ŋa sitana yetini, an ke sun xaso har sa ŋa bala sumuru, sun xaso ŋa bala Allah bata, sun xaso ŋa kamana nami ma xunde bari, sun xaso ŋa kamana soron ma ŋa soron kortono, sun xaso ŋa hillan kapun gama, sun xaso ando soron ŋa butume, an ke sitane yetiya ma wosiya, awo sote. Seytaane sisindeni, Allah n kanano ya seytaane sisindeni. Allah n batano, sunu ano, kubinu wa kanna Allah, gundono bange, kubinu wa kanna Allah, gundono bange, kubinu wa kanna Allah, ho xendi aro bange, kubinu wa kanna Allah, Allah n kane tungu tungu, kubinu ga mirini, kalle ga mirini, kaburu jaxe, kubinu ga Allah n kute ŋara na duna luwenga, kubinu ga lato baka, jinga na lato baka gandenga, na lato baka yonki lunga, na lato baka haram tahinwa, na lato baka digamu de omenu anga taxon koni haram digamu, na lato baka yaxe ŋa kubinu hayni buru hane, anga lato baka ŋa, an ke seytaane siso. An ke ŋa hinna ŋa sumunu, an ke ŋa sumunu. A ɲa sere fare ŋa sere be, ho ho nta sumena, a ga ta dako dulle, ken seytaane wasiteni. A wasante. A ga na ko nanti arjanna n kanu ŋuɲi, Allah n kannanu ŋa ten kanu ŋuɲi ni danga. Arjanna wala ke bahar le ŋa na arjanna ŋa na ka sawna le do antaru. Do duna mure xanne ma, do duna duwe xanne ma. Jahannaban kanu la kutu xenteni. Ŋa ŋe lenki jahannaban kanu ŋuɲi. Har su ka sa ŋuɲi. Sere be ga nti su. An ta sumu. Ho ho nta ŋa. An ta Allah n kute ŋa Allah. An ga kamana Allah kuta. An ga kamana Allah kuta. An ga balla lampinga. An ga Allah kuta. An ɲaga mitenga Allah n kute hindu. An ke ɲimbe ŋuɲi ten an kane. Har su ka sa ŋuɲi ten. Imbe texe soro kane, soro benu ga sun xaso ne mantu ga Allah n kane tu ga betentu. An ke nta Allah bata, an nta Allah bata, an ti sumu. An ke ni nati ti jahannaban kanu texe. Jahannaban kanu ŋa na, oh, la hawla. He, wa ma yaqiluha illa al-alimun. Sere su haqilanto benu ga ke hamnu, ken ni ku benu ga tuya. Ku benu tuntene, o ni ke ya ko. An ga na ke ko ni jahannaban kanu ŋa tegere. Ke ŋure no, o ga na o ra golli bure ndeberi sun xaso kiri, a ŋun targene. Seytaane yitinteni, o ra wa golli bure, seytaane ta, seytaane yitinteni, de o ra golli bure, tu deberi kita ni me. A janan kanu ŋu kita, kita ko o ra wa sangara. A ŋu ni o ra ken kane. Fare ma ken ko a diga men noxonde, Jibril ga kamana coro langa, fare ŋa ra me amin, sahabanu ti fare, a ko, amanta bi salat, ani aminu sikira, o ku toronta duwawri. A ti Jibril kamana sere wa langa, i giri amina daga, ti sere nuxuru tirin kisi, jahannaba sere be sun xaso ma duna ba. Ken wure ni, sun xaso noxondi, janka honu wa baka sun xaso keri, i dunu tonya baka, i Qur'an ti baka. Ken ŋa koni soron ŋa ke, sun xaso seda ko. I ya baka sun xaso keri, i ro ho wondi baka, i juru mun tonya baka, i ya bata di baka. Digame ke ya ken ɲa koni, parce que si sere duguri tirin kisi mbeni sere be, sun xaso ni ma kala, an ke junu ba, an ke ma hinne, an xanne ho ma ho ra ho baka mbeni, an ke jahannama ma texe sun xaso di, an ke ŋa arjanna ma ŋu sun xaso di, an ke seytaane ma yiti sun xaso di, sere man ke mbiri mbeni noxoni. Ke gebe gebe a gari kunda gu kunda. Xasu ŋa na ke ya kona, an toru ŋuni. An ga mulla an nan kisi, baka imbe ŋa, an na lo arjanna. Seytaane nda ɲiti. Duroxo tangana sumalla kenda cumu. An dugunu nan cumu. An toru nan cumu. An taru nan cumu. Sondomen nan cumu. An nan jogo Qur'an, an nan jogo Allah pinga. Saraxanu ba an nan pinne soron cumu kutu, soron cuguri. An ga na ken ɲa biranbe, an jahannama na te, an ga jahannama hulla kunda ŋuni. Wa an seytaane ne ti. An ke ŋa ni, an ke nta ku ho de bari. Salle nta maxa, an ta Qur'an xarana, an ta jonko na lampi ho. A su sumu, xa sumu, a su sun xaso, xa sun xaso. Ke ga nan ke baqila, ke ga nan ke fikran, hadi fikra naqisa jiddan. Akhi, ukhti, ud ila Allah. Sakat Allah subhanahu wa ta'ala wa jaddid hayatak, an biren kumbadi. Wa anta fi Ramadan, an ke ba sun xaso, summa an ke nta Allah bata sun xaso noxoni. Sun xaso nari, a na sigi, a na karani halle koy. A ɲano an ke me ko sun xaso noxoni. O ni ke ya kono koy. O ni ke ya kono. Hada Ramadan, ki sun xaso be ga no, wallahi ni'ma. الحمد لله على نعمة رمضان. الحمد لله على نعمة هذا الشهر. والتي جنا على أننا في رمضان. والتي جنا أنتوا سون سون كلينكي نحن أحياء. وكون جنتو بنا سون سون كلينكي والله لا تيجي. والله وإن لنا أحباء في قبور. Xanal noro lagi hakku mun kelenki fi quburi. Yi kumundi. Allahu nawwir qubur. Allah yi qabru noro. I ga yi kamana nke duna, i ga yi kamana ke sun xaso nata. I ga yi kamana ke duna, i ga yi kamana ke sun xaso, i kirenge do ke sun xaso. Hay kelenki. Law qila lahum, an ga na ti da ŋa wallahi. An kin nanti sunxaso, yani, noxo kerlen kan na Alla tiga, sunxaso neman kama. Kuma dunkono a kida nga daga si kama xa ni meni mulla xa ni mentana. Wallahi, yatini, an be ga tunari, an ke be ga birendi, يعني حي، أنت في قيد الحياة أخي، أختي، أنتم في قيد الحياة، والله نعمة، لأنكم في رمضان، axa sunxaso noxo ke lenki. نحن في القبور quoi, kumun, wallahi. Lakin, o ku fitna to ɲa kumun, o la zaban to ɲa kumun, o limisen to ɲa kumun, o perdin to ɲa kumun, o toxe ɲa saka xaburun kumun woni. Axa raga ni Alla xillo da, axa ga ni Alla ɲaga na ɲampo maxa. O ma nori ti katte axa ke sunxaso, o ra xana sunxaso ke sera ko. Alla na ori ti katte axa ke sunxaso, o na sunxaso cumu dome. Alla na gari ori ti katte axa, o ra xana sunxaso, o na saraxa maxa dome. Alla na ori ti katte axa, o ra xana cal dome, o na tarawinu cal, tahajjudu cal dome. Alla na ori ti katte axa, o ra xan ko, o na Alla be sunxaso noxo. O ko hajuni kiyai. A kumba kele ga biren, xa maxa mugu da xa duyi. Ken ŋa xa illa kerne, xo moxo ga illa kere moxo be. Ken ŋa xa illa kerne, xo moxo ga illa kere moxo be. Ken ŋa xa duɲe re, xo moxo ga duɲe moxo be. O xa ke taxuno kirmana ke sunxaso gebe gebe a tugu. O xa taxuno ga kamana, o kitello ke duna di. O ri duɲe re, o tarinto haru ma fo, ma fo, ma sama xalay. Xa maxa mugu da xa duyi de. Xa maxa mugu da xa duyi. هكذا والله، هكذا الدنيا عباد الله، هكذا الدنيا أيها المسلمون. Silaamu. Xa sigona labetu. Alla ga sunxaso maxan kutono, a ga maxan kutono, biran be Alla ga sunxaso ɲa silaamunun kama wajibi na ya ferrangi kama. A ti kota dantano sunxaso noxoni. Ken pala ili ma kutana a ti xa sumu, أن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. A ga nan cumu, ken ɲa ni xiri ŋa da ga na xatu. Wa Alla ri maxan kuto xa na ti sunxaso ken xaso ɲeyi, شهر رمضان, sunxaso ɲeyi, xaso ke be أنزل فيه القرآن. Qur'an ga yanqa xaso ke be di ken ɲa ka taxay. A ga ken xaso a noxoni ke waxati ke lenki. Qur'ana yanqa palle mentana ɲa. أنزل فيه القرآن هدى للناس. Qur'ana yanqa Alla ɲa kande soronda. Qur'ana ke haran kanda. Wa sigi kaban xanu ku ba katanga. Ya kamana bu Qur'ana ke ari. Wa kamana Qur'ana ku wa digan xanun kinandanga. Ke ano kama. A ti Qur'ana a yanqa sunxaso ɲeri. Waru kande ɲali kande ke ɲa. Yani haramare mun dangen wallahi. وبينات من الهدى. Ndi bangeru xana noxoni geli kande ŋa. والفرقان, dalilu ni Qur'an. An ga na ti dalilu, Qur'an ga hay. An ga na dalilu fare ga xana gunta kela no ken cer na halay. On ken Allah halay, ken na ɲime golle ɲe, ken na ɲime aqla ɲe. Wa ken targe na Allah kunga. Xa sigona ke a kon silami. Hibe ga na sunxaso nce da ga ɲan jondi. Sumu. Sumu sa wallahi. Dota nan cumu wallahi. E bi maxa muguran duwari, maxa kuta tana ke sunxaso noxonde xadi. Ken ŋeni a biran be an cumu ntanga na maxa mugu Allah xiri. Allah ti Allah faren dangini komo ŋa nan tiri baki Allah faren ŋa. I komo ŋa nan tiri nan ken fare baki ke Allah subhanahu wa ta'ala kira wallahi ke Allah tinte ni ano kusu. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ye gangunda nan xirnen jabini biran be a ga ni xiri. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. I na jaabi na ɲi ke Allah subhanahu wa ta'ala, limana ko ti Allah. لعلهم يرشدون, la'alla kan wallahi. Kun sunxaso ni bito dantanto Islam, kota dantanto ali. Xa gira kan ci, xa raga tanu girmi, xa gira kan ci, xa wuli, xa raga sondomu ŋulu, xa raga kitu ŋulu, xa raga rakku ŋulu, a ga rakkunda ŋuli na Qur'an, xa raga rakkunda ŋuli, i na digan xanu curun koni, sunxaso noxoni. A ga torunda ŋuli, i na hosurun terinka sunxaso noxoni. A ga sondomunda ngiri ŋuli, i na xonna xono bute ŋare, njakke ta Allah subhanahu wa ta'ala. A ga tanu ngiri nan cigi, i na Allah betu sunxaso, i na tarawin callo be, na tahajjud callo be. A ga kituna ngiri, i na kuyendi bari, i na mpinne, i na saraxa no bugani ti kitunga. A ga kituna nxaye, i na kuyendi, i na mpinne soronga ke sunxaso noxoni. I na soron cuxuri, i na soron cumundi, i na soron cumun kutu. A ga kituna nxaye, a ga nonu nan xaye, a ga toru nan xaye, a ga sufuncu nan xaye, a ga nan xaye, ke xasu berkente. Utinero a dangi. لعل هذا آخر رمضان، لعل هذا آخر رمضان لك. Ke hani nan ken sunxaso gene wallahi. لعل رمضان القادم لن تدرك، لن تشهد. ربما sunxaso rinta antarna sida antarna kita wallahi. لعل هذا آخر رمضان. Ke hani nan ken sunxaso gene anta tu. لعل antarna timani. لعل sunxaso gene tanga bakari. لعل ke han ken sunxaso gene wallahi. Anta tu wallahi. نسأل الله عز وجل أن يبلغنا عام القادم، عام المقبل. Alla na yillo jana. Xa sinarinte tani, sinarinte kurma tana sunxaso ŋa. Alla ntanya gello sunxaso gere. Xara Alla ɲaga, a na sunxaso gebe ko ya ga bire noxon, walla ga Alla bata ga ina Allah subhanahu wa ta'ala. Ke an kita ke ma ke wata Cheikh Suna. Wa kita ibe ko kati silamu ke watiya. Alla na khair kino so mantenga. Alla na osu dema sunxaso noxon. Alla na hinnoy. Alla na Qur'an xaranganoy. Alla na saran bakanoy. Alla na sallanoy. Alla na Alla bata, Alla na Alla xillanoy. O ga, o na duwawu ɲa, du dange sunxaso noxon, o na duwa kurunda, o na duwa kallano, na kuweno fadi. Manu do habenu sagun arun kannano. Ho suga sami, ho suga samo kane, lenki nan jame, lenki kane nan jame, kotarin joga kane, himinu ga baka, nan jame kane, o himinu ga na kotar na suru no kotanu kane. O na ɲa sumanoy, o na ɲa kabandanoy, o na ɲa sankindanoy, o na ɲa gongondanoy, o na ɲa geli ɲagalindanoy, o na soron cimani sunxaso fusani taxunga, na soron bakle ɲankani sunxaso munu tahinunga, na soron bakle ɲankani sunxaso xeeringa, na tinandi xeeri ɲana ara geri, aro nemanli, aro hinnelli, aro suturalli, aro tangelli. O Allah subhanahu wa ta'ala ɲagan, arno tanga, arno tanga, arno tanga duna noxon, na sunxaso koyana koy, no ɲa durxotuntano, Allah no kisi, arno tanga, arno kisi baka dunay, arno tanga, arno sorondo kotanu gani, arno xaya, dere moxo siren kino suko mantenga, arno tubillaga, arna mbo suko manten maxa, Allah no junumen ba sunxaso noxon, noron sunxaso no sere bagani, Allah nti oro sunxaso noxon, a go to ko junumen ba, Allah no junumen Qur'an de komu, an gana yani, xomu, yani, junumu ŋa na hanŋen xanxa moxo be, Alla n batte ŋa na jonkoy kattey, Allahu subhanahu wa ta'ala, bete ŋa na koy ka Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga yanpana junumu maxa moxo be, Alla ga no o junumu ku yanpo maxa, Alla n toga to junumu kuy, a ga Alla ga no o tubi laga, Alla no ɲa tubano kata Alla, no sagano kata Allahu subhanahu wa ta'ala, na xeeri ke be kino raxas ko mantega, hibenu ga gunun tampe gumu, Alla na hono ndira, hibenu ga kan noxon, Alla na hono ndi, hibenu ga halle arna gunna linge, katin ko arna no ndi, hibenu ga xeeri mulla sarna xeeri, hibenu ga bonen na lin tanga Alla ni kontondi, Alla na besu bo bonen, Alla na besu junu ɲa ba, Alla na xeeri kin besu ko mantega. Diga mu ko benu ga ko Alla no hatiya. Sunga so garno sire baga na no narno sire no inshallah ta'ala. Wado nga masanton da hibenu ga ko suma Alla na, yani wateke na wateke ne ra junu pay. Alla na wateke ne junu pay na jarabin to gondi. Arna sigori kino ko manta. Hibenu ko ten kamar na ko tembe kama. Donga ko arna hojidi no nda. Arna hojidi no nda. Usuna janna marana janna kino ko manta. Usu kan nembe kallo suki faka embe ke jahannaba inshallah ta'ala. Wala ɲaga na ken kita ga ke maso suna ke watiya. Yani bogo tagal. Wana xeeri kun dalle wana sabu kun kuto. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kata wana kita kun to me. Usuni kata wana ni ko tarintunga. Usuni trompe ndana kata ko tarintunga. Ken kita ga ma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. هذا ما لازم إرسال إبلاغ إليكم شخص حاليا في باماكو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.